the Prime Minister of Turkey. His name was Yilmaz. We had wonderful relations with Turkey at the time. They've not withstood this test of time. But at the time they were very good. And after a wonderful dinner, the Prime Minister's residence, we had coffee in the living room. And I said, Prime Minister, I have a favor to ask you. Next year in Jerusalem. Well, we're here. This is our city, Mr. Erdogan. It's not your city. It's our city. It will always be our city. It will not be divided again. And that's why I so much appreciate. Değerli arkadaşlarım, asırlarca İslam'ın bayraktarlığını üstlenen bir milletin efradı olarak 400 yıl Kudüs-ü Şerif'e hizmetkarlık yapmanın şerefini yaşadık. Netanyahu bunları bilmez. Ama bugün buradan tekrar haykırıyorum. Belki öğrenir. La ilahe illallah İbrahim Halilullah ifadesinde anlamını bulan hürmet, hikmet, hoşgörüyle bu övülmüş şehri tüm inanç mensupları için yüzyıllar boyunca bir barış ve esenlik yurdu haline biz getirdik.